Señor el descanso eterno y brille sobre él la luz perpetua. Dale, Señor, el descanso eterno. Atishpa rinkapak. Cierto mi ñukanchik ñuka tubería esta su primo ishkay tuberiata salvas salvas shamunapaq. Ña uraman chayanapika con su lado haykata pitsak. Digame chay tukuyta katimushkanchik. Yanka trabajo yanka chishanchik. Chaymi kutin chaypi compadre nikupan katish kapanchiman nishpa. Chay pero ña tractor uku punto tractor allá allá mari alzashpa alzashpa katina kan alillapa. Chay una vez ña shuk ashaku vino kashpaka ña haykata mari tractor ña apan. Chayka ña pedacearin chayka yankallata quedapan. Chayka $2 kutaka churashpa chay ari kapanchiman ña chaywan ña presidente ña kushichishpa shuyapashunchik ya ña chay resolución tiyan nishpa. Ama payta shuyapashunchik. Sharing yachangap, más que siquiera por cualquier cosa ima mandallapis kimiringap. Claro que na chay sector ukupilla allpakunatapas charin chichuyarin, pero wakinkunaka ñawpaman, washaman, hawaman, uraman charin. Entonces chayka maymanta chari yachanayachin o tal vez colaborangapapish chay personaka kayman allpata charinmari kallapish yuyarin yuyanchi yaringa ñukanchikmanta kallarish, porque ilumankunamanta shina hawaman allpata charishka rikikuna kunan ñukapash kunan chayra uyaruni ilumamanta allpakunata charishka chayka paykunapish colaborar shamushka kashka. Claro que na ninchu ñukapa wasimanta na shamunchu, ñukapa wasimanta na shamunchu, claro chaykunataka na ninajushkaka, pero maymanta chari paykunapash al tanto kanajun imakupi kashpapash colaboracionkunapi tal vez imapash ayudanakunapipash. Urmay hataripash ña shina villachiykunata kushpa alikapan. Claro, wakin ña mayka celular charikukunaka ña chaskipashunchik convocatoriataka chay. Alto chikakama. Chay alto chikamanta hawa chaykuna sapa runa ninku antiña mari Pukara Alto kan. Chayta mari shuk persona intimitin chay yana loma chay kumpallanteña washaman chay ñanmanta washaman separado tocón yana loma ni. Desde loma yana yana loma sino que Pukara Alto mari desde Puente Alto. Kunanka Puente Alto pues churashka yana loma rutu churashka, pero chayta tupa uliwan ñuka kushikani. Entonces chayta ñuka maykan intimitin charishinamanta realmente na yachani ya líquido chabuta chaypa kawsani yana lomata separangapa munan kay juntanaku alguna washaman este loma yana loma sino que vale pues Pukara mari tukuy como hawa sapa lima kan chaymanta chayman ña momentito hasta entonces pues nadie tiene na yachashwata porque rutu churashka karikuni pues yana lomani chaymanta mikunchikuna chay waysapash manda manda santa no sé no chaypa rantika chay peruana niki chay paloma mana son kay wawichiwa porque a veces porque pay dividikun kaligumanta washaman porque no es eso. Ñukapas charini punta ñukanchik ña ruta mari kanchik charini desde que don Muñoz imashan Pukara Alto ñukanchik llaqta kashka y chaypi ñuka parlaban Pukara Alto. Papel escriturakuna Pukara Alto. Shina yachak kutin yana lumapi ña separarin hay personas que separan. Y si shina chukapa imay porque chayta pipa uliwan yarichinakuna chay chayta nara totalmente nara completamente yachani. Chayta mari wakinkunaka wakinkunaka kallani tantanakuyman kimirinkapa munan wakinkunallami ña kutin chayta kanchik nishpa yuyanyari pinsanyari. Kay Pukara Alto ese taytakuna shamurka su kaynami chay munkuyorakuna su karanawkunawan chayta pay intindishka uyarkani kay panito peruana nishka chay kankuna kaman kayman intindishka ñukanchikmi kayta rikushun nishpa chaymanta ña tiran ña yana karamon. Claro, cabal mari. Cabal mari. Porque ñukanchika Pucara Alto genteka mari kay kay lado presidente mari ñukanchikuna kan. Claro. Como